Guys, sudah subscribe belum guys? Jangan lupa subscribe ya guys. Thank you guys. Halo, welcome back to Indorie. Halo teman-teman yang ada di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Brunei, dan teman-teman kalian berada yang sedang nonton video ini, selamat datang di Indorie. Dan semoga kalian sehat selalu dan diberikan rezeki yang berlimpah. Amin ya rabbal alamin. Ada lagu, ada video, ada MV yang menarik perhatianku. Ini adalah lagu baru, mungkin bisa dibilang lagu baru ya, dari Monolog, karena ini diupload di channelnya Monolog sendiri. Ini judul videonya adalah Monolog menampilkan Aizat Amdan urusan Sri Paduka Baginda versi Agung. Nah, ini kayaknya lagu khusus yang diciptakan untuk Sri Paduka Baginda Sultan Malaysia ya. Kayaknya seperti itu sih ya. Aku kurang begitu banyak tahu tentang background diciptakannya lagu ini ya. Tapi sepertinya ini menarik sekali, karena aku lihat sedikit tadi ada banyak unsur-unsur budaya Melayu di dalam MV ini ya, dari segi pakaian, dari segi musiknya, dan yang lain-lain ya. Jadi sebelum kita lihat video ini, aku ingatkan sekali lagi untuk teman-teman semua, kalau aku punya channel baru namanya Mid Anton. Jadi untuk kalian yang belum subscribe, tolong bantu subscribe, tolong bantu support juga channel baru aku itu ya. Dan langsung aja kita lihat MV dari Monolog yang satu ini ya, bersama Aizat Amdan urusan Sri Paduka Baginda versi Agung. Yuk. Urusan Sri Paduka Baginda itu Monolog tadi, Aizat ya. Oke, wah, ini intronya aja sudah Melayu banget ya, musiknya keren, lagunya dari Lok sendiri, liriknya Datuk, sebentar, liriknya Datuk Farid Abdul Jalal, Perbadanan Museum Negeri Pahang, penerbitan Pancasona. Oh, Pahang ya, Museum Pahang. Yuk. Asik. Wah, ini oke. Asik. Sultan-sultan semua tuh ya. Keren. Mantap. Banyak tuh unsur-unsur budaya Malaysia sini, budaya Melayu sini ya. Pakaiannya, musiknya etnik. Siapa ya? Bagus banget lagu ini, dikemas. Keren. Drumnya juga keren. Mantap lagu ini.
Asik. Urusan Sri Paduka Baginda. Oh, dari Kementerian Komunikasi ya. Keren banget itu tempatnya. Mimbar, kalau bahasa Indonesia mimbar tempat duduknya raja. Singgasana ya. Nih daulat Tuhanku. Mantap lagu monolog yang satu ini ya. Gila, unsur Melayunya tuh kental banget. Walaupun kental banget unsur-unsur etniknya, unsur-unsur tradisionalnya, budaya-budaya Melayunya, tapi dikemas dengan secara modern banget ya musiknya ini. Monolog ini pintar banget mengemas musik tradisional itu menjadi sesuatu yang modern ya. Keren banget lah. Jadi aransemen yang sangat-sangat unik banget ya. Monolog memang dari dulu aransemen-aransemennya unik-unik semua ya. Dan aku suka banget dengan aransemen-aransemennya monolog ini. Masukkan unsur-unsur budaya Melayu terus di dalam lagu-lagunya. Keren lah untuk lagunya yang satu ini ya. Ini kita nyelok sendiri lagunya ya, keren lah. So, thumbs up deh dan support deh untuk lagu yang satu ini. Dan juga bagus, bernyanyinya cocok banget di lagu ini suaranya. Dan sekali lagi itu thumbs up deh untuk lagu yang satu ini. Jadi ya itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe untuk channel ini. Dan akhir kata, peace, love, and respect from Indonesia. Ciao!